Chulai katouna mun hi le, frontline ti jeng tin area min hung sei tau tin, Saikul lang vang chu ahin. Kasei nom khat aum in. Keima tah hi phai a pat a hung jam a, Meitei hon eibol nau chu kahai thei lou jeh a chu, phu la tei ding kati jeh a chu, hiche lai mun a hi, nikum May 3 ni a pat a kahung jamdoh a pat a, hiche lai frontline vai kadalhah lou ahi. Phai gam a chu in deldoh ta jongle, thinglhang gam a pat a vang nungchon tapong. Tengle, loi le pai, phai a pat a ajam mang pai pai ho ahi. Kadem nom pouvin ahin. May 3, May 4 ni a ikibol nau chu nalai u nalou ham? Ahile nahai gam tam ti jong kagel pum um ji. Kei vang, kathanei pet, kathahat pet na, nampi gal sat thei a kaum hi, mi vangpha chungnung pen kahi, tin kakilai. Thingnoi kum 10, kum 25 nampi gal sat umlou ahi. Hah ahi. Ahin tunin ijam le le uvin, nampin gal kinei a. Tia sei le, nomo sang um uvin natin. Kei vang thinglhang gam a pat in nungchon tapong e. Jan, sun, anopna um pon kaum nau hi. Hinkho akibungbu tun ta hi tam. Ahin, nampi gal kadou ahi ti kageldoh tengle, genthei tincheng athoh nom ji. Kabol thei um pon, thal kakidop ma, thinglhang gam kangai jing. Ajam ho hung kinungle uvin lang, mi kivat in, nahung le, nona kigel lhau le, meichang le meithal chu kivat poi o. Damsel cheh u te.